Oh. Inyo na na. Joke lang. Wala na may trabaho. Alright. Okay. Oh, kisay gusto. Oh. Oh, ikot lang. Sit down, sit down, sit down. Wala lagi. Oh. Oh, palakpak naman dyan. Oh, diba? Naging dalawa. Oh, kisay gusto kalapati. Oh, pagpalit mo sa merkado, daghan. Oh, atras gamay. Alright, Tito Clown. What? The magic book? Oh, another love. Ah, ikot na lagi kuya. Ikot na kuya. The Magic Sword. Whoa! O, diba? Star Wars ang datingan. Hop! Alright, up! Wow! Diba? Hindi pumutok yung talon. O, diba? Okay, ikaw naman kuya. Oh! Diba? Si Kuya Billy yung makakagawa niyan. Palakpak na yan dyan! Humahataw si Kuya Billy, oh. Gustong magkatip, oh. Alright, next, Magic.